Dem don catch Katarina again o for alleged fake life. My correct correct people dem, no be small thing o. This social media fake life, e don pass be careful. I mean, what is this? Wetin dey actually dey shele? Wetin dey actually dey pa? Katarina again at it. Katarina again at it. My correct correct people dem, even as all these people go come, come dey do fake, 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 at the end of the day, their nyash go still dey outside wine. Yet they no wan stop. They no wan stop. They keep doing it and they feel they will not be caught. Is it not a shameful thing for you to claim say you get wetin you no get? I don't understand. Why una dey stress una self like this to live a fake life so that wetin go happen actually? Wetin go happen? My correct correct people dem, no be small thing o. Katrina come tell us say she don buy private jet. Phew. She say she don buy private jet o. Now her nyash don come outside. Her nyash don dey outside like this nyoy. Katarina nyash don dey outside nyoy. My correct correct people dem, this matter here so I dey tell una so e triple choke, e double choke. See her here when she first come out, you know, come celebrate car. Say it's a Range Rover, darling, signed, sealed, delivered. She dance, dance, dance. E no do her. Even if na Range Rover you get, is it not a big thing? That's a very, very big thing. Haba, how many people get the opportunity wey you get? You're living the life. But why you wan come exaggerate? Come dey add private jet on top, like, how? Why? I no understand. In Bella voice, I no understand. Why you wan come add wetin you no get on top? You say your husband don kpai, he leave you with inheritance, gbo, gbo, gbo. Hi. We bin don rest for Katrina hand o. We bin don rest well well for Katrina hand. E be like say na the same inheritance na im bin make her pipe low. Because now, hey, now, the hand wey she dey carry come, the hand wey she dey carry come, no be here. You, private jet. Omo, even before dem expose am, me, I already know say that one na big lie. No be say she no fit buy am o, but I no know wetin she dey do now wey she go fit buy private jet. Private jet sef, the maintenance alone, hey, no be here, no be here. Katrina, keep dreaming o, one day you get there, honey. Definitely, slow and steady. But the one wey you go come call the lie, na that one na im no make sense. And then tappers, people wey dem dey, oh, gullible, dem, you know, dey hard to deceive them. They don already begin to dey tap. See her here, go screenshot this picture. The Range Rover, whether na her own, I no know. Come write for the private jet, Katrina. Come write for the Range Rover plate number, Katrina. Come say, "Katrina, so blessed." Hey. No be small thing, Katrina, hashtag Katrina the boss lady. See person, you get private jet. Abeg, Katrina, go rest, abeg. Go rest. Na so people believe o. They begin to dey tap, dey tap, dey tap, dey tap. I don't know when all these people they go learn. When una go learn? Very Dark Man say you go learn and you will learn the hard way. Una go learn the hard way soon. Because any little thing una dey tap, tap into fake private jet. Tap into fake private jet. Oh, oh, tappers. Tappers International. Na wow, people get strength o, my correct correct people dem. People get strength. Shebi na this strength wey I dey even find to do some kind things I no even dey fit dey do. Eh? This comfort zone sef, I no even know sef whether I don become curse. Too much of everything is not good o. Too much comfort zone. No, I don't want to wear this, it will stress me. No, I don't want to do makeup, it will stress me. No, I don't want to wear a wig, it will stress me. Ah, ah, na where me I dey be that. I dey run from stress. Na im people still dey find additional stress to put for their head. To go sit down, dey find picture for internet wey you go edit, put yourself, "Katrina don buy jet." So that wetin go happen? Eh? So that wetin go happen actually? Na wa o, wahala. Shebi no too much like this. Of all places to go take screenshot na for stock photos. Na im she see very popular place to get pictures. Wahala. See tappers o. First person say, "I tap to your blessings." Next say, "Congratulations, sis, on your latest achievement. The first BBN to acquire a jet." Abeg, make una leave me, I no wan laugh. Another person say, "God will do it for me and you." No be only the first BBN to acquire a jet. Even her colleagues sef, dem know say na fake. Na you dey there dey bother your head. Fake, fake, fake. It's good o, good things are good. And me, I celebrate good things, una know. Especially when women even get am sef. Oh, it's double celebration. Sisterhood go dey proud. But you see this fake, fake, fake. Abeg, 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 abeg. I go just dey wonder. If you just dey live your life wey you no even dey live for people. Oh, I want to go and live in this particular area because of people. Oh, I want to drive this car. You are living for the street. Omo, if you no dey live that kind life, just thank your God. Thank your God. Because, haba, what is this? See now, dem don dey bring out screenshot. Na wa o, fake life wan finish celebrity. See this one now, no get Katrina o. No Katrina is written on it. Another person still go post. But what dey fake life for? Nigeria sef, people sef, news outlet, dem don dey use the name Nigeria billionaire private jet owners sues FG over $67.5 million tax. Then see this one now, come write the name, but this one no do am well. It's not even difficult. So the next person come still say, "Katrina go whine you, but no pour." See am here, Nigerian billionaire. Blogger sef don already dey use the picture before her. This other person come say, "When will you repent from lies, Katrina? This is 2024. Stop living fake life, girl. See as you dey disgrace yourself every five market days with fake life." Nigerian billionaire private jet owner sues FG over. Another person come say, "Na wa o, fake life wan finish celebrities." No be this same Katrina wey the boy wey bin sew cloth for her, wey bin dey sew for her, you know say she bin get fashion line, yeah, that time wey she just comot from Big Brother Naija. The boy wey bin dey sew cloth for her come dey call am out, dey talk how much wey e dey expose how much wey Katrina dey pay am. Even come talk say boss lady wey dey drink pure water, boss lady wey dey drink pure water, sachet water, boss lady wey dey drink sachet water. That time sachet water na 5 naira, no be now. My correct correct people dem, this matter wey I dey tell you, e be like say I need to bring out that post, make I read am. The story wey the guy talk too long. You fit just Google am, you go see am there. Just Google am, yeah, you go see am. Katrina staff called her out over low payment and all. The guy talk many things, talk how she dey live fake life, gbo gbo gbo. My correct correct people dem, even the one wey she come out come say her late husband kpai leave am with $900,000. All that one dey online. Maybe na im make now she wan begin to dey show us private jet wey she no get. Hi, na wa o, fake life. Fake life na wa o. No wonder they talk say if you lie one lie, na so you go lie another lie to cover the first lie. Wahala, shebi no too much like this. It is well o, my correct correct people dem. Make we see fans reaction after they expose her. First person say, "When I saw it, I knew it was fake. Na $20 to edit name for Photoshop." The second say, "Wait, did you say Photoshop?" Then the next person say, "No difference with Davido." The next say, "Una dey dig o, Katrina, what is it? Have you not done enough? The clouds, the fakeness, are they not enough?" Then the second say, "The number plate doesn't even look real with fake strong nyash like Wike head. LOL, celebrity go whine you, but no panic." First person say, "The graphic designer was mid. Why leave the flowers and the shadow?" Then the next say, "Funny how nobody send Katrina, she just dey fight herself." The third say, "There was no need digging. It was obviously photoshopped." There's need o, there's need. Person wey don already dey deceive some people. Ah, big need dey o, my brother. Better need sef even dey. Alright, so my correct correct people dem, no be small thing o. Wahala, they say no go tire to wear cover shoe. Katrina, you are already living a baby girl life that many people will see and say, "Oh, Katrina, she's living the life." Yet e never do you. You wan hang your hand for where your hand no reach. You get private jet. Calm down now. You go get am one day, but you don't need to fake it. Yes, just work hard. Believe. Yes, so one day you go get am. You're living good. You're living a good life. Why you wan even come dey make us dey feel like say anything wey you post na fake? Because na wetin that thing dey always happen be that when you don lie like this, anything at all, people go think say na lie. Even Daddy Freeze sef don come out to come tell us say him sef get private jet o, he don follow Photoshop him name put FRZ. You see am, that's Freeze. He come say, "Freeze, the boss man." Daddy Freeze, you dey find trouble o. Let Katarina not come for you o. My hand is not there o. Alright, so my correct correct people dem, no be small thing o. Double wahala for kpai body. Freeze, abeg, even you sef get private jet. Even me sef, I go soon go Photoshop my own. Wahala no go ever too much for this internet. Na another person, you know, just reaction. People come dey laugh after Daddy Freeze come out, come say, "Me sef, I get o." Alright, my correct correct people dem. Chai, all these celebrities, they no go tire with this fake life. Especially Katrina, how many times they don catch her for fake life? But she no wan repent. Lie to lie, she no wan repent o. I no know whether shame no dey catch them, because this is actually very, very shameful. You just bring yourself from 100 to 0. Haba, you're already living good. Why you dey stress your life? Na because of how they dey like to dey compete with each other. That's why they dey do all these things that they dey do so. Nothing else. Alright, so I don drop my mic. Look, una, thank you for watching.